Same thing, mi and mi and unu and unu. A nuff a unu mama nuh like unu, a nuff a unu father feel unu up. Grind unu off when unu young. Unu cousin do it too, seh cah unu mama mek it happen. Why unu nuh come to the forefront and open unu mouth bout dat? Why some a unu have unu tragical childhood nuh run up to the forefront and talk bout it? Why a Rosalie business unu inna? Cause some a unu have tragical childhood, yuh know. Some a unu nuh live no life from unu young. Mi know dat. Nuff a unu have tragical childhood. Weh di mod deh fi block some a dem whore yah from yah so? No mods here? No mods here? Weh di moderator dem out a 2,000 point million thousand? No mods nuh deh yah so? Mi want some a unu block. Yeah. Mi want some a unu fi get block. Mi mad City D. Mi want some a unu fi get mods. But mi cyaan find it, yuh know, wait. City D come out again. Mi know mi want some a unu fi get block. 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 Block, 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 block. Mi nuh want unu come chat to mi. Some a unu father used to feel unu up. Block dem. Block dem, Smalls. Block dem. Mi nuh want no dirty gyal come hear mi a chat and come tell mi weh fi seh, from weh mi nuh fi seh.